Khalabe le kwela hore ka mo masisha ka mogale lo tshetse barking ai what ai barking tshetse ntomane tsa o register o dia ba re kudia ko vouta tshetse o vouta tshetse o ba o registera pele dikgetho di ita o tswa wa tswa wena nna ke dilo tsana tse wena sala kwa ke re ke vouta ka nna le sa vote le dula ka gadi ke ne batho ba re ba voutele re ba sa di selo mo ba di selo mara ke re santse batho ba rena ba fa chance eng ba palela go tisha le metsi no go se go ke re ke ya vouta nna mara mo wena o bolela nnete ape re ya sokola mogala bo tseba o ka se go ke re ke ya vouta nna re ya sokola wa bona lwana la maki a ke re le yena be ya re wa contest ke sale ke kwa moronyana ba re ile atala ground le banana ba banyane le mosadi ya le mama ba re yena o re o nyaka go ba ka mo a re ai bo maki ba peletša kudu o ra re ke maka no kgetha tsotsi ya nela ape maki ke tsotsi wa ngwa moruti maki ke tsotsi o ke epile lotho mo o dile thathu mmelo wa yo tetse ka dithathu fela thathu o tsere instrument ya githala mo ebile ela se thathu ke sticker a se thathu ela ke sticker ela o wena re motsentši o wena a tsene ku le mosadi ae o ka mo check ka mo morago ka mo o dile sefapano na ba dile thathu ka motse o ke thadile sefapano mosadi ole a ke tsore yana ke relative ya bojeso na bano taba tša mmakile thakathakane nna ke šetse ke no naanela bana ba bona moruti o ra re bo inspire ke ma ba tothoka motho batswadi ba dielelo tšana tše mara nna ka rona ba tata mo rena a ke re na re baruti ba bona bo feleletša ba ditaela comrades bana maki monate bana o shapo man le re dithathu di diang dithathu a re re monno mongwe ona ka mo zone 4 ka mo ba re ke Gaddafi o dia dithathu tše dingwe tše di botse kudu mo thoko tša BM khona mo saeta BM khona ke a mo tseba monno uwe ke a mo tseba galentse ke viewer le page yae o dia mmereko mo botse kudu man o dia dithathu tša botse kudu le nna ke kreile nako ke nyokoa kwala a nthale mo letsweleng mo o ka one man tše tša ba o ke thala ba ke tea di sticker mo ba ke epa maoto ba ke epa ka mo mokokotong di ka se loke o na le mosadi o mongwe ona na mo diile sefapano ka mo mokokotong monna yo ke epile lotho le a se ke polaya na gane o ntsana tsana buang na ngana ka re bolela ka mosadi aka ke bolela ka yena mosadi yago gane re ta o tšhaba o fithayo kae wena ape nna ke to o tšhaba ke bolela ka yena o mo ishe kwa le dieng dithathu tše di botsana le patele le tuelo to thwale ke tia ka di-instrument mo le bana kudu mo nne le bo moruti ba ke ba mabane nna ke motho o mogolo wa kwa a ke totho ke go išana le lena na mona ke re ke a go molela o sa bušeletša mo wa bona gore ka mogodi a di tsona ma wa bona gore wa rua ma o re le nna ke nna ngwana wa rua na o ntse ntšha wa o dia bjalo mana wa o dia bjalo mana nna ke tsana ka yana mo ba ke re ska ba o re ke nna ngwana a se wena ngwana mo ngore thompe le batho ba lukudu ngore thompe le batho ba lukudu ba kana ka ba tshana le batho ba lukudu o skari wa ntho mo ga tse tsamaya o skari wa ngwana ke gomotse motuele moruti motuele botse ebile ke nyaka re tere mo planele man a ke re la mmona wana le o vaccinate o gana dilo ka moka motako bjalo ke nyana gore re tere mo planele re ke re banna mo motseng wa tseba quotation ke tshwenya ke nto nngwe swaitisela sa bokoko ra taule bo makhile bo mamogale a sena batho ba bantši tšhelete ona e nene a sena mata tšhelete ona e bona le kudu ne mara tate moruti la bana ka e ya palo iša mmaswapo fase o ta dia polaneng yana ke na le banna ba ka mo ledia nna ka mo manganyi ka mo letsokwane sepokphaka se ka moka se ntseba ke tabueta ke iša lefoko ke re ba galabe seswaite le bagekolo o re ba ka tabata tša ntwela ra dia tšhelete kwa a bata ba etatše nkane ke tshwenyega o se ka tshwenyeng tate moruti ape ebile wa tsore keng ke na le banna ba ka kere re ka nana tabe ya dikhipa taba dikhipa e tlo phasa e re ya di-society ngo ba re ya melatong re apara dikhipa ra tshwana mo opile phala mmala ka nnete mo opile phala mmala tabe ke e thalela botsebotse ka ntlo ka pene blue wa bona wankwa ke na le banna ba ka mo toropong ka mo o na le mothako mongwe ba re ke tabza copy shop mothako la o dia di-keeper o dia di-flyers o dia di-printing everything le di-key holder eleke deng
Heaven. Agre le maki movie ba printile ana ka mo. Mo gausile tla kota Mo ga o se le tsa kota mo le o tseba. Oh, wo you worry bia ka ntse meeting tane re na me. Ke monna ka thwi. O rra ka deal. A ka die. A re bia ka ntse meeting a ke. Re na me la tabe di keeper re na me di be ona. Re di keeper ntate mo. Batho ba bantšinyana ba eta mo ba re khumana re tshwana. Wankwa. Bakalang. Solomon. O mane le rena re dieleng di-keeper tšeo. Na di keeper o dira ga mabaka mafo wena. Ke re baka le fela di hore rena re diela wena keeper rena. Ka re keeper tse re bolelang ka tsona ke tsa side. Ibana ga ne sweat se bolelang ka sona se sweat se re se diang. O dia sweat ka re wena o tse tšhelete wa re wa tsamaya tletlela. O nana re bana wena ke. Ape sweat se sa wena moruti man. A se sweat sa ke tsena nako ke nyaka ke tswana ko ke nyaka wena. Ka ra sweat sa rena. Ke a tsena. E re ke ntšhemetsi mogalabe ke ya boya. E re ke ntšhemetsi. Ke ya go re o ntatša dimpamo. Wena ape nna ke tole rapela wena. Sweat se sa lena. Na quotation. Di-keeper tše le reng lo di dia ge. No musiki tseba banna ba ka. Ke tseba banna ba ka nna. Le ska bala tšhelete la fao. Le ska bala tšhelete la mo fao. Ke justice monno. Ke justice wangwa. O no le ja ditšhelete. Le feng nna ke tseba banna ba ke na le banna ba bantši ba lo re ke ba tseba wena. Ba lo re ba ka le diela lo tša nnete. E se ke lo tša o topalelo. Wa tsare ba ka le printela le lina mo. Ba o printela lina mo ka mo site ba o beela logo ka mo morago ka mo ba o beela ntho ya site. Pe Solomon wena o thakantšitše le o phapha. Wa phapha. Wa phapha leadership. Ko re no re ke re bolela o tsebe re bolela ka ntšhe tšo bolela le ka diloko le maina. Ke nna wa phapha wena. Wa phapha. O ngwana go duana quotation a o tontsalela wa kwa. O ska tore ke a phapha wa kwa. Wa kwa. Ke motho mo le go duana. Ma khontele di tšhe ka lena. O ngwana go duana. Ke tuile mo lekwana bothata ke eng bale. O ngwana go duana. O re boisa ka ke anonyana ke na le boisanonyana nna. Ke na le boisanonyana nna. A ke na boisanonyana mogalabe. Ile ka rona boisanonyana nna. O rile ke na le boisanonyana ke re. Ntate A se ke ratho ba so. Ntate Mokwena. A se ke ratho ba so. Ke modimo ke yana ntileng so. Mokwena. Ngone re mo na le boisanonyana Go ba. sena se ke bolele. O ntho mo go re motho mo le tša maka. O tla bo e bokobo mogala. Ai man fotseka. E mona ke tao betha mon. Motho go no bana. Ke tao betha kudu wena. Motho e le mogala. Motho o tsena mo re mo fe ditšhelete tša rena tša society. Bona le ke nyaka mo. Ya gone. Wena wa tsara die. A re ka mbithunola. Tene e be o lokisitše dilo ka moka le mogala bola ke. Tene re gone mo founela ke. Tene re na me re lokishe. Go ile tang. A re nyera ga mo dimo ka mo. E be re na le keeper. Ka nnete ntate moruti wa tse ebile motho ko la o ntenne botsebe ke sa ekwa nna ke ya kwa o lokile Chains I just had to write this one ish yeah appreciation for Mama Zala ka mogano magalabe ngole mpetiše mo nna mogala ba senkele mo brief ka taba bana ba banyane ba ke boletše le yena mana ka ntšinyana ke boletše le yena maganyana a mantšhinyana ke mogalla yona tabe ya bana ba sekolo gape le nne ke lebeletse so ke lebeletse yena ngwane ba grade tabeng ko ya bona kala go thiala lele Solomon a theeletše Solomon a theeletše ene o tsebe ngwane o bommae ba ka tseba yo ba e nngwe bomma ba ka tseba yo ba engwe yo ba nking ka ntate mothimong manje se enzani madoda we must do something about this jalo mara nna be ke na nno rene re engage le bommae ngwano re boledišana le bona gore tabe apa a lokela community ya rena re le baruti so banna ba ka re bone mogala ba ketimela ngwana re mo gomola re ka se lokiše ka se loke mara mina ngibona ngathi kuthatha isikhathi asimjamiseni loya asimbizeni re ka thari re emela o bitša bommae motho o re bolelang ka ena sho a ke re sho ena e ka se re tholola bothata ga one bothata ba selo nna re Solomon Solomon jama hey Solomon Ape ka se gone ntho dia. E ka se gone ntho le nyoko e dia. o ne go di aga Ke shandi biri tša rena.
re fe dibiri tša rena re jike morago e le nyaka ntwa le nyake street le tsona tota le nyateo bona ska tor dia ditela o boye go di biring ga lo sa tsebore wa ba to Solomon wa re makinkele re feng dibiri tša rena re feng dibiri tša rena re tsamaye Solomon birja rofi ke ta betha ka face skampetha mogalabi wa la rie skampetha e nngwe re le sa re tsamaye fela re le sa re tsamaye fela ona le sa ke nna le tšeng re thabile le sa ke nna le tšeng re thabile ke ta betha ka face le sa ke nna le tšeng re ka go betha ka face skampetha ka face ke ta betha ka face skampetha ka face ke ta betha ka face skampetha